Nunnak a ngeimi paoh hi a ṭhang i nunnak a ngei lomi paoh hi cu ṭhan awk zong a um lo. Cucaah cun minung pakhat le pakhat nun hi tah kan hmang ngai i kan i tahnak ah hin anih cu cuticun a si, anih cu khatakhan a si, anih cu cuticun a si ti khi kan hmang. A ngaingai te ti si ahcun zumtu tiah kan i ti i Khrihfa tiah kan i ti ko na tein nun ah zeihmanh ai thleidangmi a um lo, a ṭhangmi a um lo a si si ahcun chunglei nun thlennak a ngei lomi kha kan rak si. Jesuh Khrih nih a Thiang Thlarau in minung kan nunnak ah hmunhma a lak tikah hin cu nun cu ai thleng, a ṭhang zungzal. Asinain belte minung pakhat nunnak ah Khrih Thlarau nih hmunhma a lak lo a si ahcun atu ah kan chim bantuk khan a ṭhang ding a um lo. A ṭhang zong a ṭhang kho lai lo. Zeicah ti si cun a nunnak ah hin Khrih Thlarau nih hmunhma a lak lo caah a si. Galati dal nga Caang 16nak ah cun matihin a kan ti, Ka chim duhmi cu hihi a si, Thlarau nih nan nunning kha lamhruai selaw nan minung sinak kha nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchan. Annih pahnih cu ral an si, tiah a ti. Le cucaah cun hika ah Cathiang chungah fiang tuk in kan hmuhmi cu thlarau a ngeimi tirawl, thlarau a ngeimi nih a duhmi tirawl le mah cu khawh cun mihring sinak nih a hruaimi nunning nih a duhmi tirawl kha ai dang ve ko. Cucaah cun zumtu kan nun, zumtu kan si tiah kan ti a si ahcun kan nun hi a ṭhan ding hrimhrim a herh. Khrih thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak a si ahcun a ṭhan ding hrimhrim hi a herh timi kha van chim ka duh. A si ne a si ahcun zeitindah nun cu a ṭhan timi kha hika hin van i hal tuah usih law zeitindah kan nun cu a ṭhan ti si si ahcun hika hi atu hi ka van ṭhutnak hmun hi nan van hmuh bantukin dum ah hin ka ṭhu i ti. Hika hi anṭam pawl, hika hin khachuan pawl, khi ka khin mitsur hei ti bantuk phun pawl, srawpe phunphun mai mai an zil hei ti bantuk phun hi kan cing hna a si ko. Hi kan cinmi hna hi van zoh u law atu cu ei zaam deng ah hi a kha chuan hna hna hi cu an cang an tam zong hi kan van ei pah lengmang cang hna i mah hi hi ei awk tlak dirhmun i a dir khawh nak hnga cu zei zei in dah ai thok ti si si ahcun hi a hram hi a ṭhan khawh nak hnga ding caah hi an ṭam le hi an hnah pawl nih an duhmi non kha ṭha tein kan pek hna heh tiah kan cawhvuat hna ti kan toih piak hna cuti in heh tiah kan cawng kan tuam kan tuam kan bultaw kan tuam hlawm hna i non kan pek hna i ṭha tein kan tuam muai tik hna hin ei awk a tlakmi theipar ah ai chuahnak hi a si. Cucaah nihin ni ah hin zumtu nun ṭhan le ṭhan lo timi ah atu ka chim na cha khan nang cu Khrihfa Thiang Thlarau nih na nunnak hmunhma a lak lo ahcun zeihmanh ṭhan ding kha a um lo. Asinain belte Thlarau nih nun ah hmunhma a lak cangmi hna kan nunnak a ṭhan khawh nakhnga ding caah cun zeidah kan herh ve ti si si ahcun kan nun hi kan cawm ve a hau. Kan eimi an hnah he tiah thei ṭha tampi a chuahpi khawh nakhnga ding caah kan tuam muai ve bantukin hi nun nih hin thlarau kan neihmi kan chung i ummi thiang thlarau a theitlai kha pakhat hnu pakhat tampi in a langh khawh chin lengmang nak hnga le hi kan nun ah cu thlarau theitlai tampi a tlai i kan pawngkam nih a thlum almi ei khawhmi nun i kar kan hlan khawh nak hnga ding ah cun cu nun cu kan cawh kan tuam muai a hau i kan cawngh a hau i cuticun a herhmi tirawl kha kan pek ve a herh a herhmi an non kha kan pek ve a herh ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Asine cun na thlarau nun cu zeidah a si? Kan thlarau tirawl kan thlarau nun cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia relnak a si. Bawipa thangṭhat a si, thlacamnak kha a si i cucu nih cun nifatin kan nun hi na huam huam maw ti cun kan huam le huam lo nih a ngeih lo. Zumtu a nungmi thlarau nih a hruaimi hna cu a ṭhan ding hrimhrim a si bantukin na huam le huam maw ti kha huam le huam lo nih naih loin nunnak kha cu Pathian bia cun kan nun ka he tiah kan rak cawm i a ṭhan a her timi kha hika hin van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun pei Paul nih atu nai ah Cathiang ka van relmi Galati dal nga caang 16nak ah cun ka chim duhmi cu hihi a si ti a ti cu Thlarau nih nan nunning kha hruai selaw nan minung sinak duhnak kha zul hlah u tiah a ti. Kan minung sinak kan duhnak chunglei mihrung sinak duhnak cu vawlei thilri kha a duh ko. Kha vawlei thilri vawlei cung pumsa duhnak kha a thi kho lai lo. Hi kan takpum a thih lawng ah a thi te ding a si. Sihmanhsehlaw cu a duh ko bu ah khan kha nunning nih khan a hruaimi si loin Thlarau nih Bawipa nih a kan pekmi thlarau, Bawipa nih a kan um hnawmmi a thiang thlarau nih an kan hruai ning kan nun hi kar kan hlan a her timi te kha van chim ka duhmi a si. Cucaah cun na nun hi na taksa nih hruai ti hlah seh, thlarau nih hruaimi siseh, zumtu kan si caan kan nun ṭhan awk hrimhrim a si i cu kan ṭhannak hnga ding ahcun atu bantuk ṭhal lio ah hin cun atu ah tahchunhnak ka van pek bantuk khan hi kan cinmi kan thlaicin vialte hna zeitluk in dah an ṭhannak le theipar ṭha an chuah khawhnak hnga ding caah zeitluk in dah caan kan pek i kan tuammawi. Cu ve bantuk cun kan thlarau nun zong hi caan pe ve hna usih, tuammawi ve hna usih law cuticun theipar ṭha te a chuahmi nunnak ah Bawipa nih an kan hruai ko la timi kha ka hin Pathian bia in thazaang pe kan duhmi hna si. Nan zate Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.